Hello, ripengrang, na·simang sakantikon rimchaksoa angni gitalgipa video-ona. Chinga da·alde Wangala ia ong·a, Wangala festival. Ia Sri Jengjal airport-osa. Da·o ia ong·enga chinga, na·simangna tarijok. Wangala iangode da·ode jatni chinko ge·sade mesokna ringana, uni gimin ku·tip ra·enga aro rikdokani ra·enga. Na·simangna mesokatgen biaprangko. Mande bang·aha. Eba chingko ja·enga. Sokbaengaha. Da·o chief guest, guest of honour-rang an·chingni mande ra·ako man·a krabegipa an·chingni dilgiparang, dal·gipa rakgiparang sokbaengaha. Hai, an·ching pilakan chadenge uamangko mande ra·bee rimchaksona. Pilakan chadengbo, damarangkoba dokatbo. Aro uamangko nikson, jakparangkoba gambee doksona an·chingmo. Mande bang·aha, chief guest-ko sing·suenga da·o. Sokbaengaha, niagenga chief guest. Mande bang·aha. Da·o chinga dokanchi re·angenga, cha·na. Na·simangna mesokatgen. Manderangde bang·bea. Bro, sakgni ra. Director, C. Marak, aro DC, Mandede mandejaha. By Amy Balgasama, single woman and the hostelers of Sangita Hostel. White-ni lamp. White-ni lamp. Mangsa u·iatani dongtaia. Bilsi 8 ming ong·gipa bi·sa, Airikra M Sangma, jean Tapkra Alda songoni, ia Jengjan songoni ong·achim. Ua gimaengana, uko nikjaenga ineming da·o agan nikenga. Ua chola gipok aro long pant jeans-ko gana ine aganengachim. Me·a bi·sana bilsi 8, saoba nik All our guests on the pandal, if you want to join the dancers on the pitch, you are more than welcome. Please feel free to join the dancers.